mislim da će himna 2018. biti od Brene, onaj refren Daj Bože zdravlja, radosti, koji dinar u mladost. Sine, mladost već prošla, ali para nikad ostao. I standardno nastavit ću pljevat Komšinu kravu, jer je to ljekovito i to isto treba ponavljati, to češće Komšina krava nek je živa i zdrava, ali moja krava nek je živa i zdrava. Pa pjevat ćemo, sigurno da ćemo se kretati nekom novom pravcu, pjevat ćemo skupim parfemima, skupim autima, golim ženama, alkoholu, bludu, nemoralu, jer do sad ovo što smo radili nekako nismo zadovoljni odzivom publike, niti honorarima kojima smo uspjeli uzeti, tako da ulazimo u ovu 2018. godinu potpuno komercijalno. Bio je jedan honorar dobar, a ovo ostalo katastrofa, generalno. Tako da smo odlučili upravo i spremne su te nove pjesme, samo čekaju da ugledaju svjetlost dana i to će biti jedan novi, potpuno novi komercijalni helenizam. Sa Stojom imamo. Jest, imamo pjesmu sa Stojom koja će biti na našem novom albumu. I generalno pričat ćemo o ljubavi. Sve je to ljubav. I auta, i gole žene, i novac, a o novcu možda i ponajviše. Jer mislim, ljubav prema novcu je nešto što se ne može opisati rečenicama, ali riječima da. I stihom, svakako. Da. Ja sam evo i više puta rekla da bih ja voljela da i ova 2018. godina bude godina autorske muzike, ali nisu to neke pretjerano želje, to je, ipak se sve svede na mene i na ono koliko ja radim, ali evo ako ćemo o nekim željama, voljela bih da je zdravlje tu to koje je prvo i osnovno, da toga imamo na pretek i možda neku ljubav, to bi baš bilo lijepo. Nadam se da ćemo ove godine i zasvirati festivale sa tih 5 pjesama ukupno. Mislim da to je nešto čemu svakako težim i nadam se da će se to realizovati ove godine. Tema je ljubav, kao i uvijek u mojim pjesmama do sada. Vidjet ćemo još malo kad porasnem šta će me to inspirisati. Ali ljubav definitivno u svim svojim stanjima i fazama, a reći ću i tempima muzičkim.